Allahu Akbar! Naraye takbir! Allahu Akbar! Rohingya koum! Rohingya koum! Rohingya koum! Ittehadul Ulama zindabad! Zindabad! Naraye takbir! Our rights. It is the duty of our youth to take our rights. Rohingya koumor nojuwan fuaindor zimmadari, Rohingya koumor azadire loibolla. Arekka bari mikká topic hoiyum añí, freedom is not free. Azadi hoóde yián mana no fa. Freedom is not free. Azadi hoóde yián mana no fa. Azadi hoóde yián faibolla añárattú añárar Arkan decót mazé añárar blood ore diya foribó, añárar rokto diya foribó. Añárattú añárar azadire faibolla añárar roktore añárar Arkan decót diya foribó. Añí fura Rohingya koumor nojuwan fuaindore, fura Rohingya koumor nojuwan fuaindore request goijjum, añára beggún one team boni aró, one voice ói aró, one dream boni aró, one mission ore haz gorí aró, añára keéngori aró Cúnari Arkan decót mazé añára safety, security, dignity r sáte keéngori añára decót mazé zai fariyum hoóde yián. Añára Rohingya! Añára Rohingya! Añára Rohingya! Añára Rohingya! Añára Rohingya! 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 Assalamu alaikum wa rahmatullah. Óiyum de, añárattún aijja boccí de zaga yián, e musolman ól, zubok ól, ulamaye keram ól, toleb ól, yián añárar dec né? Añárar zobin né? E matar uore asman, tanor tole zobin de, e hudun ko, aijja zobinot, aijja añárare Bangladecor sorkare e fana loiyóre ani hábai luwai mehénnot gorí, endilla Rohingyar right olla báfibolla cúzuk diyé de, yiánor mazé dilor bútottún Bangla sorkaror jumla mucarikin olla aró cúkur adai gorí, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ó Rohingyar juwan ól, Allah tabaraka wa taala Hozrot Musa aláihis salamor koumore Wadiye Tin mazé eto bosór rakí, raikké de, 20 bosór, 40 bosór, 100 bosór ói, Allah morot dosór uwa hábai hábai rai faitto né no faitto? Mato na? Becók. Ó duniyar musolman ól, ulamaye keram ól, Arkanor zobinor forzondo ókkol, aijja Bangladecor zobinor mazé aijja engori añára hábaidde, dece hábaidde, bidece, añárar aijja aró 40 bosór hábai faribó. Añárare yián mazé hábar no, añáralla dustidari no, aijja Bangladecor sorkare aiyór de orare dustidari no hábbe, Arkanor zobin keéngori átor mazé ani dibo, yiánor fikir aijja sára duniyar wáyar alamdare gorér, musolman ól, Rohingya ókkolor, zubokor, ulama ólor, toleb ólor sukor mazé fani nai. Asé né, onora hoó? Ó baf ól asé né? Ó bazi ól asé né? Allah tabaraka wa taala Musar koumore e koumor de hoódde, فاذهب أنت وربك فقاتلا. فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Musar koume Allar nobire juab diyé de, añára juddó goittó no zaiyum, añára iyót boi táikkum de, tor gora forer hoilé, koum elakar lok, tui edde, e Musa, tor Allah de gorbum. Ó baf ól, añára hon endilla, añára sairó báiyaindor jomaatore endilla gorí hára lagai diyé zomma, lagai diyé zomma. Añárar ulama ólor sortac, añárar Cékul Hadis sáb, ibá añárar ulama ókkolor beggúnor murubbi, ibá ókkol mili, añárar sairó báiyor jomaat mili, e alem ókkol, ó borinno bái ókkol, añí onorare Rohingyar zubok ól, MA sisar dito sair, añára beggún, itarar nomaindar bútore ókkol ore, Arkanor zominore zuddó goríyore, rokto diyore, loibolla, sádon goríbolla, Allar zate pake tamam musolmanor Rohingya ókkolore Allah beggúnore kobul gorí louk. Naraye takbir! Naraye takbir! Sabilana, sabilana! Tarikona, tarikona! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún meheman ar zedún háfez fuain ar ustad ól ar Cékul Hadis ókkol ar zedún graduation mastor ókkol ar zedún izzot somman gora zade ídilla meheman ókkol, Zedún mojlisor mazé házir óiye, fottí ekzonore añára dilor bútottu táiyore, tehe dilor sáte onoráre cúkuriya adai gorír. Sobse foila Allah taala cúkuriya gorír. Dui lombor mazé Bangladecor government ar public zedún zonogon asé, íne añáráre zillilla gorí sáajjo modot goijjé, ínolla gorí taráre beca beci cúkuriya gorír. Toi aziya mojlis ibát asé beci fura Rohingya koum solilla goitté zedún fura duniyai worldwide zedún musolman asé, fottí Rohingya musolman asé hás gorí, tará fottí ekzon Allah keda beci kodor, beci kodor gorá zade ar izzot somman gorá zade ekkeda fura koumor solution aiyé dillilla keda mojlis gorí buzír añí. Toi ei mojlisot aiyóre añí 2 minit aní onorár montu hotá rakíbolla sair. Foila cúrur mazé añára ze zobin añárár hátottú giyói, 2016-17 añárár uore ze zulum ói giyói, yá baade ehón 2024or mazé aiyóre yó añárár tura mura zin manúic ókkol asé, ín bekkún dorbodor ói giyói. Tokriban 2 macor mazé 60,000or uore foijjonto manúic ókkol Bangladec zobinor mazé aijja foijjé. Ehóno aziya biyanor cómoi ere aibár agottú agottú kolor mazé hóbor faiyí de, éndilla Gozobil, Norbolla, bibinno zaga zagattú añárár fagar manúic ókkol asé de ínore kessúre cómoi de, kessúre cómoi no de, éndilla decóttu neli zaibólla buli ere hoói diya diya nai faiyí, kintu direct kol mari hoiyé. Toi bái, yián ekkán hotá óilde añáráttu Bangladec zobin yián añárár zobin no, zobin yiánor mazé añára ar beci din táki no faijjum. Toi táki no faille zetodin así etodin yiánor mazé táki añára toiyari loi, nizor dec nize keéngorí azad gorí fare. Ó bái, rokto sára honó ki, honó zagar mazé manúic dec azad óiye de nai. Ekkore zobinolla do manúic uggúa ail haça haçi diyóre do manúic mori, uggúa ail sára diyan loi. Te ettór ekkeda dec, nizor ekkeda woton hásil goitté óile, foila cúrur mazé rokto diya foribó, kurbani diya foribó. Ze koume kurbani di no fare, e koum azadir acá gorí no fare tutule. Ze koume azadir kúcbolla rokto dibolla toiyar no, koum íbare azadi no de. To foila cúrur mazé añára zedún manúic házir óiyi, házir no ói, fura Rohingya zedún nojuwan asé, añí fottí ekzonore hoóidde, dec loibolla fue duror mazé WhatsApp, TikTok, finor uore dec fa no za. Uzor dile mojlis goille dec fa no za. Dec faibolla buli rokto diya fore, kurbani diya fore. Etolla onora ere beci hotá hoi, beci lamba cómoi goron na, zorurot no. Añára fottí ekzon toiyar ói, añárar demak ói óite fare, añárar zedún elóm siyasi zedún asé, ín bekkún loi dec keéngorí hásil goré de, dec loibolla buli de añárattu toiyar ówa foribó. Onora no dhoraiyó, añárare kafer koum boro folla, ducmon beci folla, takot beci folla, índilla demakor mazé de onora no aníyo. Ín kafer koum, ín kafer, taráttu iman nai, taráttu iman nai, tara ehón de duror mazé kessú nai de, índilla musolmanor juwan bahaduror mukabela no fore de tolla aijjó ek dec yiánor malik ókkol de, zette añárar kabel ókkol, zette añárar bahadur ókkol, zette imandar ókkol, zette mazé naye tokbir de gulibó, hailla billa dec yián sári di, índilla Mok koum ín zento cento daja gulibó, hono kiyóre thiki no faribó. Takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Tarikuna, tarikuna! Ya Allah, hoito onora báiyain, onora nam moin no óiba, akéri niyas fura, fura uggúa Ruáingga buli ói ze, ze honó duniyair mazé táki fura akéri lowor fura baki táke foijjonto. E dec yiánor mazé añára wafes zaiyum, nizor decor mazé nize añára Islam kayem goríyum, añárar dormo, añárar fara bekkún kayem goríbolla, eilla acá yián rakíban, honótte naummed no óiban. Azi añára fura ki goi, azi añárar kessú ar nai, goríbor nai, en dilor mazé zará rakón báiyain, añí beci fúinni etolla onora in naummed eri di félo, añárar himmot rakó, añárar dase bála acá rakó, bála guman goró. Onora incállah, summa incállah, añárar dec beci zoldi cómor mazé añára hásil gorí faijjum buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sundor bekkún buzurg, mashallah. ہستی کو مٹا دو اگر کچھ مرتبہ چاہو۔ ہستی کو مٹا دو اگر کچھ مرتبہ چاہو۔ ہستی کو مٹا دو اگر کچھ مرتبہ چاہو۔ Era nam Nurullah. Era pyara hai nam Thongula. Era alu. Thaimba, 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 boiyó, boiyó, boiyó. Onora rastar uore asó de, meherbani gorí haindar uore bái bondú ól. Onora Arkanor muhábbot laiccó de bái bondú ól, onora meherbani gorí lamo.